abang itum ri pen chechak si to kaikai lo. Ini ke dak ke 203 kelang ya ho. Cek 500 seta 200 wala anda 1000 bang la. Tala tore sini kado abang ke tone bon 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 hai. Tapi la nangkechechak pen nangkerap atum an hadan neli hin abang ke surulo. Seng nai. Sub committee bang seng nai. Akhirnya dak volunteers, dak medical in charge pen nanglo lo yo. Lasi non nang sub committee aphan itu. Lapen hala. Long live, long live. JKC pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. JKC pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. J I Kathar pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. J I Kathar pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. J I Kathar pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. JKC hai-etlo ma? Hai-etlo, hai-etlo. JKC hai-etlo ma? Hai-etlo, hai-etlo. J I Kathar hai-etlo ma? Hai-etlo, hai-etlo. J I Kathar hai-etlo ma? Hai-etlo, hai-etlo. Community long live. Long live, long live. Community long live. Long live, long live. Asar pangdang nang ma? Pangdang nang, pangdang nang. Asar pangdang nang ma? Pangdang nang, pangdang nang. Akesong pangdang nang ma? Pangdang nang, pangdang nang. Akesong pangdang nang ma? Pangdang nang, pangdang nang. Hemprek longle-ti. Itum sangse. Hemprek longle-ti. Itum sangse. Hemprek longle-ti. Itum sangse. Pini nelitum APHLC Nilip constituency pen, committee pen, dak Sutiona a-polling arlo along kephapon amei abang ke lapu helo. Nelitum non kevangjilang tarik 20 MP a-candidate aphan ka-welcome ji, J I Kathar sir aphan. Lasi laso aphuthak kepachunji aphansi nelitum jasemet chingvai pulo. Lasi laso arni nelitum ongdung arat kepachetongji aphansi nelitum pini dak chingvai cherai pulo. Lapen labangso a-welcoming a-program ke dak Nilip chot ke kalilo. Duarbagori a-constituency, Nilip lapen ke Deopani la constituency kethom pensi dak Nilip alongsi laso amei abang peman ponpo. Lapen halaso arni ongdung arat si nelitum kepachetongji aphansi nelitum bor-ibom. Tangte sir, nanglitum labangso Nilip along nanglitum ko-an a-vote kelong pensi penang labangso MP kelik ahut, Kedamtang ke nelitum MAC election ahut ke 500 komchet he. 4870 a-vote pensi kedamtang nelitum long. Lasi non labangso MP election a-result a-vote abang ke nelitum 9000, 9000 kapalongji aphansi nelitum ningje theponlo. Tangte sir, nangliphan non ison ardi pon hala. La non LMP, MP election kelik ahut apor nanglitum la symbol abang larphet, laso aphuthak nangli chihek pen than pon chini. Symbol abang ke ahoklo, kechengsi 2019 J I Kathar sir MP kethur ahut symbol ta nelitum torch si ke-en. Lapen adunthu MLA ahut ta nelitum torch a-symbol si en. Lapen adunthu kedamtang 2022 Karbi Anglong Autonomous Council election ahut ta nelitum torch arjan si enlo. Amatsi Karbi Anglong arat abang ke APHLC pu ke-ongdung atum ke pupe si torch pusi chinichot. Sitame kedamtang APHLC nelitum a-candidate sir J I Kathar nomination paper joklo, lapen scrutiny lo, lapen symbol nangkipi ahut an abang ke nelitum aphan torch abang nangpipedetlo, itum aphan kisi si nangpironglo. La amatsi kisi ke nelitum kopi apotsi ke-en thu nangkok abang ke lahelo. Kisi ke lake kadokave ta hemtun ta kisi ke dore. Lapen kisi pensi nelitum non kehailo pulote hala non-tribal atum a-voter list amen ke lapensi ingthanjipo. Lasi nelitum kisi abang ta en me lapen kisi ke-en abangsi nelitum akeme thulo. Athe torch pen abang ke hala non-tribal atum a-voter list ke ingthan dagi mati di. Lasi nelitum Karbi Anglong atok ano ko-an ma angtan pen kevang nangkechongvir nangkedo atum an abang ke torch pen klanlaplo, theklonglo, theklonglaplo. Ko-an bang, bang ansi kedo ma. Ta non halatum aphan amen kangthanji ke lake torch pen kali, kisi pen nai. Lasi kisi a-symbol si nelitum enlo. Lapen Karbi Anglong arat aphan nelitum kachiningri abang ke lahelo. Khei lapen longri aphan jongsi pajokji pulote BJP a-party aphan kali vote kipi nangji ke. Lapen Congress a-party aphan le vote kipi nangji kali. khei lapen longri aphan pejokji pulote APHLC J I Kathar ilitum a-candidate alangli ke kisi a-symbol si enlo, lasi kisi arjan aphan vote kipi-etji aphan si neli ahin pen choningrilo. Congress atum ta poisa do, BJP atum ta poisa do pusi non election ahut ke latum poisa kipi kenam, hor kepijun, ok kepichu asai klemji alangtum. Lapen adon adon poisa ta ron namji. Seta neli Karbi Anglong arat aphan kachiningri, chordom krup pen kachiningri abang lahelo. Khei lapen longri si kethe, hor lapen ok lapen la election ahut 400 apoisa la kethe kali pusi neli chiningri ingtung lasi. Kisi arjan aphan vote pi pen pahai ra khei lapen longri aphan kacheraikomji aphansi nelitum ahin pen chiningrilo.